Музыкӕ сӕ бангом кодта, афтӕ зӕгъӕн ис Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледжы рауагъдонтӕ симфонион оркестримӕ филармонийы сценӕйыл цы концертты бацархайдтой, уымӕй. Радон аивадон мадзалы фӕлгӕты колледжы рауагъдонтӕ адӕмы размӕ рахастой сӕ бирӕ бакуысты бӕркӕдтӕ. Ацы равдыстмӕ биноныгӕй фӕцӕттӕ кӕнынц. Куыд ацыд концерт ӕмӕ цавӕр ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрын кодта аивадуарзджытӕм, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Филармонийы залы ӕрӕмбырд бирӕ адӕм. Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледжы рауагъдонтӕн симфонион оркестримӕ сценӕйыл иумӕ уӕвын уӕлдай кад у. Уыдонӕй алчидӕр биноныгӕй цӕттӕ кодта концертмӕ. Карина Волкова сабийӕ фӕстӕмӕ зары. Хъӕддыхӕй йӕ зыдта, профилон факультеты кӕй ахуыр кӕндзӕн, уый. Йӕхи дӕс аз цӕттӕ кодта. В целом я мечтаю дальше учиться, закончить консерваторию и так далее. А там уже как получится, либо театр, либо филармония. Очень комфортно с этим оркестром. Дирижерӕй бирӕ аразгӕ у. Уый разамынд дӕтты оркестрӕн. Йӕ фӕрцы музыканттӕ нотӕтӕм гӕсгӕ нывӕндынц иумӕйаг мелоди, уӕдӕ ритм дӕр дӕтты дирижер. Рауагъдонтӕ филармонийы сценӕйыл сӕ арӕхстдзинад фыццаг хатт не вдисынц. Сӕйраг дирижер Гукаты Зауырбеджы хъуыдымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттимӕ куыстӕй йӕ зӕрдӕ райы. Эти концерты, они для того и затевают, чтобы дети получили первый опыт выхода на большую сцену в максимально таких теплых домашних обстоятельствах. Это тоже важно. Дети не боялись сцены, а наоборот хотели туда попасть еще раз. Рауагъдонтӕй къаддӕр нӕ тыхсынц сӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. Уыдон афӕдзӕй-афӕдзмӕ сӕ хъомылгӕнинӕгты зонгӕ кодтой аивӕдты дунеимӕ. Ныр сын сӕ бирӕ бакуысты бӕркӕдтӕ адӕмы размӕ рахастой. Уӕвгӕ сын сӕ студенттӕ ацы рӕстӕгмӕ систы адджын раст хи хъӕбулау. Сӕ иумӕйаг куысты сӕйраг хъуыды равзӕрст дӕсныйад уарзын ӕмӕ йын цӕсгомджынӕй лӕггад кӕнын. Мечтают быть солистами, и мы их учим этому. И для них это очень важно. Вот она выйдет сегодня, она вот как я запомнит первое свое выступление. Причем с симфоническим оркестром. Это очень почетно. Музыкӕ сӕ бангом кодта. Ныр сӕ кӕд хъысмӕт алыхуызон аивадон фӕндӕгтыл акӕндзӕн, уӕддӕр музыкӕмӕ уарзондзинад цӕрдзӕн сӕ зӕрдӕты. Гӕззаты Зӕринӕ, Отараты Зоя, Игорь Войцеховский, Ирыстон хабӕрттӕ. Театральная весна, зӕгъгӕ, ӕппӕтадӕмон фестивалӕн скодтой хатдзӕгтӕ Дзӕуджыхъӕуы. Йӕ архайджытӕ Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон театртӕ ӕмӕ хӕдахуыр къордтӕ. Мадзал расидтысты республикӕйы театралон архайджыты цӕдис. Фестивалы сӕйраг нысан традицитӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ театрты ӕмархайд фӕхъӕддыхдӕр кӕнын. Ӕрвылаз рӕзы мадзал архайджыты нымӕц. Ацы аз фестивалы фыццаг хатт архайдтой инклюзивон театрты къордтӕ. Жюрийы уӕнгтӕ федтой се ппӕт номертӕ дӕр, хуыздӕртӕн аргъ скодтой уӕлахиздзауты, схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ, дипломтӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Абон нӕ ӕхсӕзӕм фестивалӕн кӕнӕм кӕронбӕттӕн. Мӕнӕ йӕхӕдӕг уынут ӕрбацыдысты хъӕутӕй хъиппӕрисадон театртӕ. Фӕлӕ ма уыдонӕй уӕлдай мах ацы аз саккаг кӕндзыстӕм нӕ кӕстӕртӕн сывӕллӕтты театр, инклюзивон театр. Инклюзивон театр мах йеддӕмӕ ӕндӕр ничи кӕны. Ну, чи зоны ма кӕмдӕр кӕнынц, фӕлӕ мӕнӕ мах съезды куы уыдыстӕм, уӕд ӕй тынг радзырдтой Ирыстоны ахӕм ахӕм театралон деятелей ӕмӕ архайынц ӕмӕ ӕххуыс кӕнынц инклюзивон театртӕн. Уыдон та уыдонмӕ бакӕсын, уый у йӕхӕдӕг зӕрдӕрухс. Уыдон сӕ зӕрдӕрухсӕй цӕуынц, уыдон сӕ сӕ фӕлтӕрдӕй цӕуынц, уымӕ бакӕсын хъӕуы.